harimo kwakubwira ati jewe umuhungu barashaka gukundana wahora wiyabora nko kuyambariye love uraberewe iki niki umuhungu akaza aguhindura mu mibereho yawe siki bijya bintu biba bikeneye numva muri jewe busi nzova hasi nkavuga ati je décide ngomba ngire mariage je décide ngomba ngire mariage nibaza ko ico gihe vraiment nzoba ndi prête à tout naho usanga ari gisuma akavuga ati je uni band muri quartier tugera ukagiye kumena inze nukuri umuzuvuga ati nije nagize shwa nabi sinamusengeye nakundi twati nije nagize shwa nabi sinamusengeye nakundi aho rero igihe jambo ngo niko zubakwa shana niho rizoce rikora kweli urukundo n'amafaranga nta namwe bihuriye vraiment kubera yuko ni ahantu henshi tuzi hari amafaranga kandi amafaranga menshi kandi unaharavye bavuga ati tukajya ahantu hariyo umutaha ukwiye. Turabaramukije cyane mwebwe mwese mudukurikirana muri ku mpande zine z'isi turabahaye kandi mwaramutse namwiriwe biravana naho muherereye. My name is Liam Promoter behind the camera. Wotaragira subscribe bandongira subscribe like share comment kugira ngo ibintu bibandanye bimera neza cyane. Urabona ko ari umwana mwiza ameze neza yitonda afise imico ndundi yitwa Love. Genda muzi kuzina rya Love sinzi ko hari akandi kazina yo afise araza kukababwira. Ariko imbere ya byose mu nkundire tubanze tumwakire mumfashe namwe kumwakira bien sûr. Love karibu cyane. Merci. Urameze neza cyane gose. Love ugaragara n'umuntu yitonda niko biri muri kamera kawe niko umeze. Yego. Witonda ko nyine? Ya vrai? None ko aravuga ati ngo abantu bitonda ngo barakaze ishavu uri mu bantu bahora bashavura cyane. Nabyonze ba. Ndashavura gusafana kenshi rimwe nyene. Gusa niyo bise ndashavura kweri bikwiye. Ariko baravuga ngo abantu bashavura cyane bo bakobwa ngo ntibubaka. Ntibyumvise oya nubesi ego kweli ariko ushavura cyane uca usanga wahuye n'umugabo adashavura wari ubize savyo byiza gusomba kweli ni nk'umukobwa usanga ari umuguruguru cyane numva ngo ahura n'umugabo yitonda cyane sinzi ko nawe ibyo bize bone bazi ko ari coincidence nibaze ko ari gusanga abashavura bahuje aho abagabo ari umugore n'ubugabo bose bashavura twasanga bose baratekereza byose birashika. Ego dushaka rero Love ku bantu bakubonye ku incuro yawe ko nibaza ko ari incuro ya mbere ushiye kuri televiziyo yacu. Love ni muntu ki? Love akora iki jari ibintu nk'ivyo? Bon ku mazina yanje nitwa Love Gloria. Ko abavyeyi banyise nitwa Love Gloria. Love n'umunyeshure n'umurundi kazi ruboyera ara mu gisagara ca Bujumbura nabirenze. Bewe ntibirashika kuyumvira kuja kuyandikisha muri Miss Burundi. Aya kwe se dutaye twaba Miss kuntu wapwe nimuze burakagwa naye mataye wapwe izotaye ni sawa muri Miss. Bon ni sawa ariko nyene biriya bisaba confidence irenze. Ya nubundi mu buzima bwose Love umuntu agira icizere akiyumva ko umenga nyine arashoboye. Erega namwe abakenyezi murashoboye sana aho bijya bice tubaha bijya bicere igihugu kibaha nico bibaha cusha kibibaka mwumva ko mudashoboye. Oya gusa nyene basi hari ikintu umuntu we muri we aba yumva ati kameme ikigenda gishoboye ariko nawe ntugira confidence mu bintu byose ubwo wese nticokonda. Ego Love umunyera afite ikintu avuga ati iki kintu kameme ndabyumva ko ari ikintu ciwanje. Mu bisanzwe Love we mu bisanzwe ufise impano ya gute ikintu ushoboye muri we wumva ati je ikintu ndagishoboye niki? Bon sikaba kingora kwishura ariko vraiment ndakunda ibintu bya photography sana. Ego kweli bazi ko je ni photographe akomeye bazi ko je ni photographe akazi doze ndakwize ndabikwemereye. Okay merci doze ndabikwize ndabikwemereye cyane. Merci sana. Ya usanzwe gukora ikirere mu buzima busanzwe? Ndi umunyeshuri. Nturaheza?
yeah. Okay. Love rero no munsi nagutumiye ngaha kugira ngo tuyage urabona ko kiri umuyabaga. Cyari umujene hari ubuzima bwishi bw'abajene uzi mw'iki gihe. Hari ubuzima bw'abajene uzi bagenderamwe mw'iki gihe sirita abakobwa. Abakobwa b'iki gihe haravumye ibintu by'abashuga daddy. Ico kintu rakizeho? Yego. Kubera ko abakobwa benshi usanga bakunda abashuga daddy mw'ino misi ugasanga nabana bato ariko bakunda abashuga daddy. Hari ubukene muntu bana. Hari ubukene. Ubukene naco budakoresha umuntu. Bon, iyo hari ubukene nyene ubwo bukene bugasanga ata buntu ufise muri wewe bwa buntu nyene navyo. None nikihe kintu gitera abakobwa gukena? Nikihe kintu gitera abakobwa gukena cyane? Gukena. Gushika naho biyumvira kuja kubashuga daddy usanga oya nta kintu kibero bwa ngo genre iki kintu ukene ngo kitera ngo abakobwa gukena. Oya nibaza ko ubukene buhari nk'ubu nibaza ko buri ku bantu bose vraiment. Nibaza ko ubukene ntiburi ku bakobwa gusa buri ku bantu bose. Ariko nyene ni kwa kundi usanga abantu tudafata ibintu co kimwe, tutakira ibintu co kimwe. Hariho abantu nyene baba bumva nyene muri ubwo bukene badashaka kuba abantu usanga bamenyereye kuguma bafise amahera amaja kuba bariko barakora amahera rero hageze ahantu baba bitaba bigikunda ko aguma aronka ya mahera acakora atupje aronka ayo mahera genre kuburyo aguma nyene afise ya mahera tabura amahera y'igisuko amahera gusiga inzara nyene ibintu nk'ivyo kandi numva ngo abashuga daddy batanga menshi bayarondeye kera bayafisemo. None je ndashaka kumenya yiri kubona umuntu angana na so wawe ntabwo wabishobora kugutera yiri kumwe n'umuntu angana na so wawe ntabwo wabyo gutera umwana w'umukobwa. Bon sinzi ko aje ntabashuga daddy njamwe vraiment ugerekeje kuraba nyene ukuntu Niko nibaza yuko umuntu arinze agira ico ciyumviro deja agahaguruka akava muhiri wabo akagenda azi yuko agiye kubonana n'uwo mushuga daddy nibaza ko ntabwo baba bimutera ko nibaza ko bimutera ubwo batavyo yogira. None Love none nka wewe turamaze kubona abakobwa bashobora gukora ibintu bakiteza imbere bagakora utuna turiya bakiteza imbere je nibaza ko abo bakobwa bataja mu bashuga daddy sawa ya vraiment abenshi babijamwe none ni kubura ivyo bakora canke abari ubukene bubugarije kubura ico bakora ahubwo bon nibaza ko ari babandi bavuga ati nawe ntukintu ntitwogikora genre basanga nyene basuzugura akazi bwa iki ntitwogikora kikirakengeretse iki rompa genre baba bashaka guhera kuri vya bintu vyo hejuru naho ubu kugira ngo nyene uronka ikintu ukora genre cya kintu ushobora guhera hejuru ugaca ushobora gutera imbere ubwo nyene bazi ko bigoye vraiment muri iki gihe bone baza ego abenshi baravuga ngo kugira tuje ngo mu bashuga daddy ngo bashiri bacu dukundana ngo nta bintu baduha ugasanga murakundana n'umutipe nyene munganye imyaka se tuvuge ko umushiri wawe mukundana akabura amafaranga kariyo ngeso yotuma umuntu aje mu bashuga daddy. Oya sinibaza ko iyo ngeso udasanzwe yifise nibaza ko utocugenda ngo ni kubera shira wawe ataguha amahera canke iki hari uzi ko nimba warushoboye kubaho mutaramenyana na shira wawe nibaze ko utocuhagarika kubaho ngo ni kubera ngo shira wawe ngo ego iyo bishitse none umukobwa agakundana n'umutipe ugasanga umutipe arifashe neza ariko umutipe nta kintu na kimwe amukorera na kimwe ugasanga umukobwa gukora buri kimwe everything mugahageze ku mutipe ntaco amukorera turashaka utubwire aho hantu nta kibazo kiba kihari. Jewe nibaza yuko je po umwanya baza ko sinibaza ko ari bisanzwe kuko muge genre mutaragira mariage nibaza ko ntari obligé gukorera ikintu na kimwe none yo kubera ko comme toi nawe utari obligé gukora ikintu na kimwe mutaragira mariage rero nimba wumva we wokora ikintu cose kubera nibaza ko utari kubikora kugira guhe ikintu ahubwo uri kubikora kubera umukunda rero nimba we uri kubikora kubera umukunda nibaza ngaho ko nta umuhungu nawe nibaza ko nawe
amweke muri ko mureshanje ariko mutari ko mureshanja ubwo ati donc umuntu wese kuri kote yiwe ariko arakora ikintu kubera urukundo umuntu wese ariko arakora ikintu kubera urukundo nibaze yuko ngaho na jepo umwanya nibisanzwe cyane kuko umuhungu mutaragira mariage ntari oblige gukora ikintu na kimwe bivuye muri we akumva yofata responsabilité kuri ku mumefu wiwe akumva yofata responsabilité akavuga kameme sheri wanje asa nabi ni je batwenga ikintu baza ko ni sawa nabyo nta mahoro menshi ariko yumva muri we ataco bitwaye tinibaze naho nyene n'amahoro menshi cevre na je ni sawa byose n'amahoro menshi muri baze ko nimba naho nasuka tutarakundana sheri wanje ntaramuronka uwo musheri nimba naho nasuka nibaze ko mpera nimba aho nahora nkura nibaze ko ntoce ndahabura ngo nikora ngo ndose umutipe tsokana kame ya urashobora rove kuba ufise imyaka 25 kuduga none umva wowe ukisaba abavyeyi ngo amafaranga y'iki niki abantu benshi gituma ndakubajije uku abakobwa benshi baravuga ngo jewe impamvu ngenda kubashuga daddy ni kubera ko umusheri wanje ambanira nkaraba kumuheba ndamuhora iki nkagira nkaca ngenda ukucubita umumanjable nugwitwazo brem nugwitwazo kuko nibaze yuko none udafite amahera urapfa kuba udafite amahera ko udafite amahera atana hamwe uyakura abantu bose babitsiko atana hamwe ukura amahera ni ibintu bisanzwe cyane kuko abantu bose babibona ariko abantu barazi yuko Rove ntakora niyumva dufate n'amashuri narahejeje ishure ndi muhira ndicaye ariko bakaguma babona Rove asohoka kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu Rove yambara dazi impudu zo muri magazi hariya Rove afite telefone ya indi room nyene ya telefone nziza abantu bose barabizi ko atana hamwe nkora Rove akora nk'umuntu aje kubaza kwanza nta n'uwirirwa arakoza direct basheshe ukabona iyo wayakuye shavuga ati Rove kwera Rove bamurabe neza hari ikindi kintu Rove kigezweho mu bakobwa umukobwa akubwira ati je n'ukuri kw'Imana kugendana n'umuhungu adafise amafaranga ntigikunda ese tuvuge ko urukundo n'amafaranga nikihe kiza imbere hari abakobwa akubwira ati jewe sinogendana n'umuhungu atagira amafaranga tuvuge ko urukundo n'amafaranga kuri Rove nikihe kintu kiza imbere urukundo n'amafaranga atana hamwe bihuriye urukundo n'amafaranga nta namwe bihuriye bra kubera yuko ni ahantu henshi tuzi hari amafaranga kandi amafaranga menshi kandi unaharavye bavuga ati antukarya ahantu hariyo umutaha ukwiye ugasanga muri urwo rugo ni hahandi kuva kuwa mbere gushika kuwa Mungu nta mahoro yigera haboneka hahandi n'umushitsi ahaje yumigwa rero nibaze yuko muri ico gihe brema cinebaza urukundo n'amahera brema nta na hamwe bihuri kuko urukundo ntibarugura brema rero muri ico gihe nibaze ko premièrement iyo ukunda genre iyo uri muri relation wishimiye bien sûr aduvuga ati uyu muntu brema turi compatible nta n'inguvura nko zo kumusaba n'ikintu na kimwe eka brema ariko Rove tukiraho nyene ni ryari umenya ati jewe ndi kumwe n'umuhungu vy'ukuri turi muri relation imeze neza sha ni kuri umuntu muri compatible uravyumva hariho umuntu muri kumwe naho muba muri muri relation utumva kuri ares utumva ko wobwira ibintu byawe utumva ko basi dimwe utamwisanzurako nibaze ko umuntu wewe nyene urumva utokwisanzurako nibaze ko ujya muntu ubwira ibintu byawe byose ariko hariho wa muntu muri kumwe uri kuramubwira ibintu byawe wumva ko uri à l'aise wumva ko nyene ubona ko atira attention uri kuramubwira ikintu nyene
ukumva nyene uri kuramubwira ikintu nyene kumenya ko ari nkuko uri kurakibwira wewe nyene umutima kandi ukavuga ati uyu muntu vraiment ndamubwira ikintu canje numva ko kiri asekirite. Ego haro n'ibindi bintu bibangamira abakobwa kuko nga turi muri ibintu vy'ugwaruka bishobora kubangamira abakobwa, harimo ko akubwira ati jewe umuhungu barashobora gukundana wahora wiyabora nkuko uyambariye love uraberewe iki niki, umuhungu akaza aguhindura mu mibereho yawe. Siki bijya bintu biba bikenewe. Nibaza jewe wanje ko atari vyo ndashobora vraiment. Umuhungu genre tufate par exemple navuga gute. Reka shaka fate ukarero kagufi. Tufate tukundana n'umuhungu par exemple ntakunda umuntu yambara ipantaro. Ko yo hava bishobora kumpindura ngo ndahe kuzanambara ipantaro. Ariko barabaho. Bon barabaho bien sûr barabaho vraiment sino biharira ngo ntibabaho barabaho. Ariko je nukuri je ntavyo yoshobora ico ndakiza. Nukuri je ntavyo yoshobora. Nuwo bigera yoba bihereye ngo ntuzosubire kwambara genre canke ngo ntuzosubire gusuka ngo genre hari abahungu uzomva bavuze ngo sheri ngo je gusinkunda ngo abakobwa ngo basuka n'utabakunda bisigura waje ntiwaje kundira gasuka ariko hari akantu kavuga ngo niko zubakwa aya kandi hari n'andi bavuga ati heba byose ukurikira umugabo kubera ko utobiheba kugira ukurikira umuhungu aya vraiment none je nibaza yuko ahantu vyokunda ni mu gihe nobigira genre uko yoba yansanze nkahinduka atari ko yansanze ariko yaje kundiraga ameze uko agace shaka ko genre ko mpinduka uhinduka ya nukuri ntavyo yoshobora ico rero ico ndakizi biraba ko ataco yoshobora n'abandi uhitamo kumuheba cyangwa uhitamo kumukurikira uhitamo kumuheba cyangwa uhitamo kumukurikira n'ico gihe rege sije naba ndamuhevye niba bavyiteye nukuri sije naba ndamuhevye je no muhashwa nobwira sawa wewe je kundiraga ubona amizi kunyene nibaze ko kandi indani muri je ntwari bwaha ntwari uhaze ngo uvuge ngo wakunze kindi ari muri jewe ka brema ndabizi wabaye ati na physique yanje genre na apparence mugihe rero wumve bitakorohera ko tugumana ameziko nyene genda ni sawa n'amahoro menshi yego brema ndakubaza ikindi kibazo cyanyu ariko mbabariye n'ikibazo fise amasiko nyene yo kukubaze love birashitse ararongowe usanze ico wakundiye umugabo mu rugo ashitse mu rugo aragihinduye eske love yokubaka agacinyo mu mugabo canke yovumiriye aya habrem aya sinamucinyo mariko si love ariko umugabo yaragudaza arakubwira love ntakunda abahungu banywa itabi ushitse mu rugo usanze umuhungu anywa ipake zibiri love uhitamwo kuguma mu rugo canke uhitamwo kumuca inyuma oya beba je sinamuca inyuma kubera yuko jewe ikintu numva muri jewe umunsi nzova hasi nkavuga ati je décide ngomba ngire mariage je décide ngomba ngire mariage nibaza ko ico gihe vraiment nzoba ndi prête à tout naho usanga ari gisuma akavuga ati je uni band muri quartier tugera ukagiye kumena inzehi nukuri ubuvuga ati nije nagize shwa nabi sinamusengeye nakundi twati nije nagize shwa nabi sinamusengeye nakundi aho rero igihe jambo ngo niko zubakwa hashaka niho rizoce rikora kweli ashego kabisa so reka sinze ko ari ikintu twibagiye tutavuze mugabo reka tugushimira cyane nibaza ko tugiranye ikiyago ciza kandi cyari kiryoshe merci beaucoup yego nibaza ko n'undi munsi ndagukeneye nzo kuzana ngako kuko twe dukorera ku mantu zeyo nga tumugarukane cyane mwego muko muramukurikirana tumugarukane cyane nibaza ko uzonyemerera nibambwira ko tuzokugarukana akibaza reka dushimira abantu bose bariko baradukurikirana twari kumwe na love wotragira subscribe banagira subscribe like share comment kugira ngo ibiganiro tubashikiriza mugume mubibona buri kanya tubishizeko turabakunda cyane ciao ciao my name is Liam Promoter.